Timote hnenih Paul cakuat pakhatnak bung 4 cang 1 in cang 16 tiang siarnak kan nei tlang pei. Zirhtu sual. Caan neta lamah cun mi hrek in Khristian thurin hi an taan ding. Bumtu thlarau an zum ding ih khawsia ih zirhnak an thlun ding, tiah fiang tein thlarau in a sim. Cubangtuk zirhnak cu thuphan per mibum thiam pawl in an zaiter. An siaṭha thleidannak thinlung cu thirling ih holh kangmi bangin a thimi a si. Cuih pawl cun nupa ṭhit awk le rawl hrekkhat ei tla a ṭha lo tiin an zirh. Sikhalsehla Pathian in cuih rawl pawl cu ei dingah a tuah ih Pathian a zumtu le thutak a theitu pawl hrangah cun lungawi thlacamnak thawn ei dingah a ṭhami a si. Pathian ih a tuahmi hmuahhmuah cu an ṭha ṭheh. Zianghman hnon ding an um lo. Sikhalsehla ziang hmuahhmuah cu lungawi thlacamnak thawn cosam ding a si. Ziangahtile Pathian ih thu le thlacamnak in a thiang ah a canter. Khrih Jesuh riantu ṭha. Hi zirhawknak hi Khristian kan unau pawl na sim a si ahcun Khrih Jesuh riantu ṭha na si ding. Nangmah khal na thlun rero zomi a dikmi thuzirhnak le zumnak ṭongkam ihsin thlarau lamah na cawm aw a si. Asinain Pathian thu thawn pehtlaihnak zianghman a nei lomi simrel tlak lo thuanthu menmen pawl cu hrial aw. Pathian duhzawng ih nung dingin zir aw ringring aw. Taksa harhdamnak ih zirmi cu man a nei ve ko nain thlarau harhdamnak hrangih zirmi cu ziangtinkim in man a nei. Ziangahtile atu ah siseh, hmailam hrang khalah siseh, in tiamkammi cu nunnak a si. Hiti ka simmi hi a dikmi ṭong a si ih zumtlak le cotlak an si. Rethei zet le harsa zetin hna kan ṭuan, ziangahtile kumkhua in a nungmi Pathian parah kan ruahsannak kan bun. Cuih Pathian cu mi hmuahhmuah rundamtu a si ih amah a zumtu pawl hrangah a si hleice. Hi thlun dingmi le thuzirhnak pawl hi sim awla zirh aw. Mino na si ruangah zohman in lo nautat hlah hai seh. Sikhalsehla na hmurka, na ṭongdan, na umtlan, na ziaza, duhdawtnak le zumnak le thianhlimnak khalah zumtu dang pawl ih zohṭhim dingin nung aw. Na hnen ka ra thlen hlan sung cu misenpi hnenah Ca Thianghlim siar awla thusimnak le thuzirhnak in na tikcu le na thazaang rak hmang aw. Profet pawl in thu an phuang ih upa pawl in na lutlun ih an kut an suan zawng ih na nganmi, na ngahmi thlarau laksawng kha thlahthlam hlah. Na ṭhanso zia kha mi hmuahhmuah ih an hmuhnak dingah himi pawl hi na tikcu le na thazaang pe in hmang aw. Na nundan ralring awla na zirhmi tla ralring aw. Himi pawl hi cat loin tuah aw. Na tuah ringring thei a si ahcun nangmah le na thusimmi a theitu pawl kha na rundam ngah ding a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaitu zate hrangah a thar in Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.